Sut fyswn ni'n disgrifio fy hun? Hapus, rhan fwyaf o'r amser. Diog, weithiau. Emosiynol, dwi'n crio'n hawdd ac yn chwerthu'n yn hawdd. Pam dewis gosod y Gadair yma'n hyn? Wel, dyna stinllad i fan hyn, da ni dafiad carreg o Llandwrog y pentra ges i'n magu. Mae'n le arbennig i fi, dwi wastad yn dod nôl, pan dwi'n nôl o Gaerdydd, dwi'n dod yn syth i fan hyn, edrych allan dros y môr. A mae'n neud fi deimlo lot o well. Pwy neu be fy'r dylanwad mwyaf? Mam mwy na thebyg, achos, wel, hi nath yn magu fi ar ei phen ei hun. Pa ran yr hoffet i chael? Taswn i'n cael dewis gweithio efo rhywun yn y byd, swn i'n wrth modd yn gweithio efo'r Coen Brothers. Mae cymeriadau nhw yn eithafol, ond maen nhw'n llwyddo i fod yn wir rhywsut. Dyna dwi'n meddwl swn i'n licio wneud. Blodeuwedd hefyd. Swn i'n licio chwarae blodeuwedd. Beth ydy'r cyngor gorau ges di a nes di wrando? Dwi'n cofio mam cyn i fi fynd i coleg, yr unig gyngor oedd hi fi oedd paid â agor poteli efo dy ddamnedd. A nes i ddim. Atebion sydyn. Llwyfan. Gogledd neu de, gogledd. Ffidil neu ffliwt, ffliwt. Pobl y Cwm neu rownd a rownd. Pobl y Cwm. Beth yw dy hoff linell o ddrama neu gerdd? Ga i ddeud can. Mae'r gan Mr Tambourine Man wastad wedi canu rhyw fath o gloch efo fi am ryw reswm. Sut brofiad oedd bod yn y Gadair? Ond y mai di hynna. Croeso. Tara.